Tini belai kheno uanama singsa patimung patwi thangkha, Korbuk to Elmara thanglaiso khaimani lahar kwcharono. O lahar patimung patithani Tiprajwk khoroknwi jagano langma arikha tei kwbangkuk borokno sago dukhu manbaikha. O patimung thaio koktwma manwi thangwi sogwikha tini Korbukni MLA Sanjoy Manik Tripura no khobwi tei YTF Gumoti District President Sujoy Uchoi, YTF Block President Topon Debbarma no khobwi kwbangma Tipra Mothani YTF ni adongrok thangwi sogwikha Santri Bazar Hospital o. Abo hai kheno puila simi paithak jora khwnai naidi borok khuktwi tamo kok kwcharkha lukurokno. Hambai chini media friends rokno. Belai kheno khobor hamya miya diboro chwng mankha. Manmani bisingtwino chwng logi logino miyani simino chaitok lai tongo je o gotona wngmani pore o sabo sabo involve a jaga o je abo accident o je manjaknai rokno twi chwng onek research khaimani pore o miya sai mankha je khoroksa bwrwi to on the spot dead wng thangkha. Hinkhe o je thwinaini bwsajwk bo wngkha miyano thwikha, hinkhe tabuk postmortem khlaiwi tongo bini o Santi Bazar hospital o. Postmortem already khaibaikha. Hinkhe kaisa poribarino borok khorokba o injuries, ekdom kotor injuries bo. Khoroknwi buma bwsa to thwikha. Tabuk aroni bisingo chwrai khoroksa, hinkhe okra chagra khoroksa o jaga hospital o tongo. Hinkhe o chwraini buma hwnkha khe GB o refer. Hinkhe kaisa poribarno pas jona. Hinkhe aboni bade bo tai college student khoroksa, hinkhe tei khoroksa tongo bwrwi, bobo ayangnino, wngkha Selasori bwkhangnino, bo 5 months ni pregnant hinwi, 5 months ni pregnant tongo. Obo hai kheno chwng joto patient bai malaikha, khe bwskang salo chwng je mansak chwng chubanai, borokni je major injuries specially wng tongnai rokno chwng chwng tini salsa phai naiphanani kok ya. Chwng je borok suti maya sak khna soni o teisa phaiphinai, phai borok bai jogajog khai kwrwngwi tongnai. Hinkhe ulo bo borokni nogo bo thangwi chwng thangwi nainai. Hinkhe miya bo belai kheno hambai rwo chini ha bubagrano bo. Bubagra o khobor khnamani bisingtwino logi logino bo miya horo call khai horjak. Hinkhe jotono kaham khe cherwi naibaiwi bono information jotono rohordi hinwi bo dagi rohorkha. Hinkhe chini central ni president YTF ni Sir Suraj Debbarma bobo call khai horkha. Hinkhe je GB o khe chwng to ayang hakchal thangmaya, chwng oro Santi Bazar jora phaikha. Khe ta oro simi wngkha hinkhe je buma bwsa thwinai borokni tini no funeral wngnai. Khe funeral boni nogo bo tini chwng thangwi phungo bo thangkha, ta funeral last rites o bo chwng naiwi rohornai. Hambai.